Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux yie sienx nyei doz yie goux longx mi'aqv. Naaiv yiem 2 Ti^mo^tai 4 zaang 1 taux 8 yiemc. 2 Ti^mo^tai 4 zaang 1 taux 8 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv Giduc Yesu, dongh oix siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh aengx oix daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov dauh longx-longx nyei kuinx meih. Oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux, porv bun mienh mengh baeqc, gorngv-hemx, kuinx mienh. Ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc jienv maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc hlioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Mv baac meih ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh. Oix zuqc diev kouv naanc, oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong. Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei gong, nyungc-nyungc oix zuqc zoux taux nzengc. Yie ih zanc zuqc ciev ziec, yie leih seix nyei ziangh hoc yaac taux aqv. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jien, se Ziouv, oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh njoux yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv ninh wuonv bun nduqc dauh Ziouv aac, nyei fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc Mienh muoz-doic aac, Baulo nyei maengc daaih hnangv ninh ganh gorngv yiem naaiv Ging-Sou nor, ninh nyei maengc se benx ciev ziec bun Ziouv Yesu nyei ga'naaiv. Yaac hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, yie tov fongc horc yie nyei hnyouv caux yie nyei sin. Naaiv maiv zeiz horpc zuqc Baulo fin-saeng ganh gorngv hnangv. Mv baac mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac horpc zuqc ziepc zuoqv nyei hnangv naaic nor gorngv. Ziepc zuoqv nyei fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Yesu dorh, bun Ziouv Yesu gunv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo ziouc haih yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih gorngv, Ziouv Yesu aac, yie oix fungx yie nyei maengc bun meih weic fu-sux meih, weic zoux meih nyei gong. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh da'faanh gorngv taux zoux Ziouv Yesu nyei gong nor, zungv maaih naaiv joux waac, zunh doz caux zunh kuv fienx. Se gorngv mbuo gorngv taux zunh doz fai zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx nor, mbuo ziouc haiz naaic joux waac hlang gau. Mbuo maaih camv dauh nyei haiz hnangv gaax mbuo maiv haih mingh maiv taux naaic norm dorngx nor. Mv baac mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih zunh doz naaiv joux waac se maaih haaix nyungc eix leiz? Zunh doz naaiv joux waac ei yie bieqc hnyouv nor, maiv zeiz kungx zoux fin-saeng nyei mienh souv jienv wuov jiex zunh doz bun jiu-baang doic muangx, njaaux jiu-baang doic hnangv. Mv baac zunh doz naaiv joux waac maaih eix leiz bieqc taux naaiv deix waac, se njaaux mienh hiuv duqv Ging-Sou, njaaux mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Naaiv se caux zunh doz fih hnangv nyei. Mv fai mbuo taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ganh dauh hiuv. Mbuo dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx daaih gorngv mbuox mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo kuinx mienh, bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei zien leiz yaac fih hnangv nyei. Mbuo zorc mienh, bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei zien leiz yaac fih hnangv nyei. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Nziex mbuo maiv haih souv jienv jiu-baang nyei nza'hmien hnangv fin-saeng nor zunh doz. Mv baac mbuo haih mingh gorngv Ziouv Yesu nyei jauv-louc mbuox jiu-baang doic fai mbuox ganh dauh mienh yaac fih hnangv nyei. Nziex mbuo maiv haih hnangv fin-saeng nor souv jienv jiu-baang nyei nza'hmien zunh doz. Mv baac mbuo haih mingh taan Ziouv Yesu nyei waac mbuox ganh dauh. Mbuo haih mingh taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx mbuox jiu-baang doic, fai mbuox dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic yaac fih hnangv nyei. Nziex mbuo maiv haih yiem leiz-baaix dorngh zunh doz, mv baac mbuo haih dorh mbuo nyei zingh ginx mingh gorngv mbuox ganh dauh. Naaiv yaac m'daaih benx buonc zunh doz, yaac m'daaih benx buonc taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx fih hnangv nyei. Naaiv nzunc mbuo hiuv duqv zunh doz naaiv joux waac nyei eix leiz mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv dauh dauh zungv haih zoux nyungc baav zunh doz nyei gong nyei. Ging-Sou aengx gorngv, heuc maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zoux zunh doz nyei gong aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv meih hnangv haaix nor hnamv? Mbuo oix zuqc guangc jienv liangx-ndeic nyei gong, guangc jienv lingh ndeic nyei gong, guangc jienv mbuo hnoi-hnoi lorz nyanc lorz hopv nyei gong mingh zoux zunh doz nyei gong aqv fai? Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih Ging-Sou maiv hnangv naaic hatc mbuo. Maiv heuc mbuo oix zuqc guangc jienv mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei gong, oix zuqc guangc jienv lingh ndeic mingh zoux, oix zuqc guangc jienv lingh ndeic nyei gong mingh zoux zunh doz nyei gong. Yie ganh bieqc hnyouv nor, Ging-Sou maiv hnangv naaic njaaux mbuo. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo, kuinx mbuo gorngv, heuc mbuo oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, njaapc mbuo nyei ziangh hoc daaih weic zoux zunh doz nyei gong. Maaih deix ziex dorh se hnangv meih mbuo jaav-zei nyei zunh doz mienh aqv. Meih mbuo nyei liangx-ndeic nyei gong beqv gau, hnangv maeqv maeqc nyei ziangh hoc. Se gorngv maeqv maiv hingh nor, ga'maeqc yaac lopc njiec ndau ziouc waaic aqv. Hnangv japv mbiauh nyei ziangh hoc, se gorngv japv maiv hingh nor, mbiauh lopc njiec ndau yaac waaic aqv. Meih mbuo maaih deix maiv gunv gong ndongc naaic beqv, mv baac meih mbuo aengx guangc jienv bun meih mbuo nyei auv yiem biauv zoux gong, bun hmuangv doic yiem biauv zoux gong. Meih mbuo aengx lorz qangx yiem naaic deix dorngx mbu'ndongx mingh zunh kuv fienx, zoux kuv fienx nyei gong, zoux zunh doz nyei gong. Mienh muoz-doic, meih mbuo maaih deix maiv mbienc mingh zunh doz, maaih deix maiv mbienc mingh zunh kuv fienx. Meih mbuo ziouc laengz yiem biauv tengx fin-saeng zoux gong, tengx fin-saeng maeqv maeqc, tengx fin-saeng siou ninh nyei ga'piev, tengx fin-saeng gaeqv ninh nyei hauv-ziu, tengx fin-saeng gaatv ninh nyei mbiauh, aengx bun fin-saeng mingh zoux kuv fienx nyei gong, zoux zunh doz nyei gong. Se dongh naaiv aqv. Mbuo dauh dauh maaih buonc haih zoux kuv fienx nyei gong se dongh naaiv aqv. M'nziex mbuo ganh za'gengh mingh zunh doz bun maiv sienx nyei mienh, taan Tin-Hungh nyei waac bun maiv sienx nyei mienh. M'nziex meih mbuo benx m'sieqv dorn, meih mbuo yaac maiv mbienc ganh mingh norm laangz. Mbuo mienh nyei leiz-fingx nor, m'sieqv dorn ganh mingh ganh norm laangz hnangv. Maaih deix mienh yaac gorngv doqc, maaih deix mienh yaac mangc piex nyei, laaic duqv gorngv m'sieqv dorn maiv ziangh horngh cingx daaih mingh saau laangz. Maaih deix se weic zunh doz nyei gong oix zuqc ndaam naaic nyungc mengh dauh nyei. Mv baac maaih deix yaac hnangv a'jang gorngv wuov nor, meih mbuo yiem biauv tengx fin-saeng zoux ninh nyei gong, borqv ninh nyei liangx-ndeic nyei gong, aeqv, fin-saeng ziouc haih duqv qangx mingh zunh doz, zoux zunh doz nyei gong. Naaiv se maaih buonc meih mbuo caux jienv fin-saeng zoux zunh doz nyei gong aqv. Maiv gunv meih mbuo maeqv maeqc, maiv gunv meih mbuo gaatv mbiauh, mv baac meih mbuo tengx fin-saeng mingh zoux zunh doz nyei gong. Hnangv naaic fin-saeng zoux nyei ziouc maaih buonc benx meih mbuo nyei. Ging-Sou gorngv maaih qangx fai maiv maaih qangx zungv oix zuqc zoux zunh doz nyei gong. Ei yie bieqc hnyouv nor, mbuo mangc mbuo nyei qangx, maaih deix gong-beqv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix zuqc njaapc mbuo nyei ziangh hoc daaih weic zoux zunh doz nyei gong. Maaih deix ziangh hoc se mbuo haih zuov duqv taux dongh wuov mbuo nyei gong-bou torngx nyei ziangh hoc baac, mbuo ziouc haih longc hnyouv nyei mingh zoux kuv fienx nyei gong, haih mingh zoux zunh doz nyei gong. Eix leiz se maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc siev jienv mbuo nyei maengc zoux zunh doz nyei gong se dongh naaiv aqv. Mbuo maiv zeiz zuov taux mbuo maiv maaih yietc nyungc gong zoux aqv, mbuo cingx daaih mingh zoux zunh doz nyei gong se maiv zeiz hnangv naaic. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, mbuo za'gengh maiv longc hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo za'gengh maiv longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc se gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv naaic nor hnamv, mbuo nyei eix hnangv naaic nor mbenc nor, mbuo nyei maengc mbuo m'daaih maiv qangx fu-sux Tin-Hungh aqv, maiv qangx zoux zunh doz nyei haaix nyungc gong aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo duqv kungx nyei, mv baac mbuo gorngv oix hitv kuonx. Maaih deix mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc, mbuo gorngv aengx oix zuqc zorc biauv, oix zuqc zorc cie, mv fai oix zuqc zorc mbuo nyei ndeic nyei laatc. Mv fai mbuo yaac gorngv mbuo maiv maaih ziangh hoc zoux zunh doz nyei gong, mv baac mbuo maaih qangx tiux njiec ndiev mungv mingh lorz gong zoux bietv nyaanh. Tiux njiec mungv mingh yaac lorz maiv duqv dorngx bietv nyaanh. Aengx tiux nzuonx wuov jiex laangz mingh yaac fih hnangv nyei maiv maaih dorngx lorz nyaanh. Maaih deix sienx Yesu nyei mienh nyei maengc se dongh naaiv aqv. Ninh mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc kungx daav za'eix lorz nyaanh. Longc nzengc ninh mbuo nyei ziangh hoc mingh zunc zinh nyaanh nyei jauv hnangv. Maiv jangx taux ninh mbuo nyei maengc horpc zuqc bun deix ziangh hoc weic zoux zunh doz nyei gong. Maaih deix yaac gorngv maiv maaih ziangh hoc zoux zunh doz nyei gong. Mv baac se gorngv mingh zoux saeng-eix lorz zinh nyaanh nor, ziangh hoc maaih camv gau mv fungc aqv. Mingh haaix norm mungv, mingh haaix norm saengv yaac duqv. Maaih deix yaac heuc mingh tengx wuov maengx wuov norm jiu-baang, yiem naaiv mingh i norm ziangh hoc hnangv. Mv baac ninh yaac gorngv maiv maaih zinh mingh, maiv maaih cie-youh mingh. Mv baac se gorngv mingh lorz nyaanh, mingh zoux saeng-eix nor, yiem mbuo nyei saengv mbu'ndongx nqaeqv mbu'ziex norm saengv ninh mbuo yaac mingh duqv nyei. Maiv haiz gorngv taux go, maiv haiz gorngv taux maiv maaih cie-zinh mingh zoux saeng-eix aqv. Maaih deix mienh yaac butv zoih nyei, maaih nyaanh nyei, mv baac jiu-baang caangh laangh mbenc norm gong qiemx zuqc nyaanh camv nyei nor, ninh gorngv maiv maaih. Mv baac zuov duqv gorngv taux zoux saeng-eix nyei jauv nor, ninh haih zorqv duqv nyaanh cuotv aqv. Ih zanc maaih deix Yesu mienh zoux saeng-eix hlo haic, haaix dauh njiec 1000 buonv-zinh nor, i buo hnyangx jiex ziouc duqv 35000 leic nzuonx. Mienh muoz-doic aac, meih za'gengh sienx duqv naaiv deix jauv nyei fai? Meih za'gengh dorh meih nyei maengc mingh dorngx duqv nyei fai? Se gorngv haaix dauh dorh ninh nyei maengc, dorh ninh nyei hnyouv, dorh ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx mingh njiec buonv zoux naaiv nyungc saeng-eix, se gorngv doix zuqc buo hnyangx jiex mingh, meih nyei zinh nyaanh jiex haaix yaac maiv hiuv aqv, cingx naaic dingx laaih nzengc mi'aqv. Wuov nyungc meih diev duqv nyei fai? Laaix mauv zinh nyaanh ziouc zoux bun meih hnyouv nzauh hnangv nzuqc baqv jienv mba'nziu nor, maiv zeiz fai? Weic zuqc Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Wuov nzunc hnoi aeqv, hnamv yaac hnamv maiv nzuonx aqv. Weic zuqc Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv jienv, Ging-Sou donv jienv mbuo, mbuo ganh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux zunc baamh gen nyei njang-laangc. Naaiv ziouc hoic zuqc ganh bueix yaac bueix maiv njormh, nyanc yaac nyanc maiv kuv, nyiemv yaac mv maaih wuom-mueic cuotv aqv. Zornc jiex 10 hnyangx nyei zinh nyaanh dorh mingh guangc nzengc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi oix m'njormh yaac maiv noic duqv m'zing njipv. Oix lungh njang siepv deix, lungh yaac maiv njang. Zuov duqv lungh njang daaih, oix lungh hmuangx siepv deix, lungh yaac maiv hmuangx. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux haaix nyungc gorngv taux naaiv deix jauv? Weic zuqc mbuo gorngv taux maaih ziangh hoc fai maiv maaih, mbuo zungv oix zuqc zoux zunh doz nyei gong. Mienh muoz-doic aac, jangx longx, baamh gen nyei ga'naaiv, baamh gen nyei zinh nyaanh, baamh gen nyei jaax njang-laangc se duqv douc baav hnangv. Se gorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei ziangh hoc, longc nzengc mbuo nyei zinh nyaanh zunc naaiv baamh gen nyei jauv nor, mbuo baamh gen duqv douc baav hnangv. Mv baac taux tin-dorngh nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh nyeic ndortv nzengc mi'aqv, guangc nzengc mi'aqv. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc gan jienv Ziouv Yesu mingh taux daic, maiv zeiz gan baamh gen nyei zinh nyaanh mingh taux daic. Ging-Sou kuinx mbuo ziex paan ziex puoqv nyei. Maaih deix mbuo muangx deix, maaih camv nyei mbuo maiv muangx. Za'gengh nor mbuo horpc zuqc bun mbuo nyei maengc hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor gan longx Ziouv Yesu. Yie oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx, maiv gunv dorh yie mingh haaix yaac mingh. Baamh gen maaih njien-youh se dangh baav hnangv, yie gauh qiemx zuqc yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh zeix mbuo weic taaih ninh ganh hnangv. Ninh hnamv baamh mienh a'hneiv haic mbuo. Gan Ziouv Yesu ninh orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh zoux bun yie buangh eix. Maiv gunv maaih sic yiem yie yangh nyei jauv, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc you nzauh, yie maiv gamh nziex weic Ziouv caux yie yiem, dorh yie yienc yie mingh taux dorngx mingh. Ziouv, Ziouv, siou kouv siou nyei weic yie mbuo, laengz siev buv nziaamv liouh cuotv zaux zuiz. A'hneiv weic hieh duqv caux Ziouv diev kouv, ndongc haaix kouv Ziouv yaac caux yie yiem. Yie buangh hnyouv oix gan Njoux Ziouv Yesu, buangh zuqc kouv naanc yaac maiv gamh nziex. Buangh kouv hnyouv mun ndongc haaix yaac laengz diex, weic zuqc maaih Singx Lingh orn yie hnyouv. Maiv gunv ndongc haaix im yaac laengz hopv nyei, weic zuqc nqa'haav baengh orn buangh nzengc. Diex mun maiv gunv zuqc kouv fai zuqc daic, maaih hnoi duqv taux tin-dorngh njien-youh. Ging-Sou gorngv zoux zunh doz nyei gong se kuinx mienh, njaaux mienh, gorngv-hemx mienh, zorc mienh, tengx mienh yangh horpc Ziouv Yesu nyei zien leiz, tengx mienh haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh yaac maaih ziex yiemc nyei, maaih ziex nzangh nyei, maaih yiemc za'gengh m'normh hoz nyei. Fin-saeng kuinx ninh mbuo yaac maiv muangx. Jiu-baang nyei mienh gox kuinx ninh mbuo yaac maiv muangx. Jiu-baang doic kuinx ninh mbuo gauh maiv muangx aqv. Mv baac zuov mingh taux nzauh nyei dorngx, maiv maaih dorngx kaux aqv nor, ninh mbuo cingx daaih jangx taux Tin-Hungh nyei waac, jangx taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo maaih camv nyei juangc zoux Ziouv Yesu nyei gong, juangc zoux Ziouv Yesu nyei bou. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Maaih deix aqc gau, kuinx mienh yaac mv muangx, gorngv mienh yaac mv muangx, njaaux mienh yaac maiv muangx. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc longc noic diev, longx-longx nyei kuinx ninh mbuo, yaac oix zuqc faix fim nyei goux longx mbuo ganh, maiv bun baamh gen yietc zungv waaic nyei jauv daaih baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Yiem naaiv 2 Ti^mo^tai 4 zaang 6 caux 7 yiemc, Baulo fin-saeng hnangv naaiv gorngv, Yie ih zanc zuqc ciev ziec, yie leih seix nyei ziangh hoc taux aqv. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo m'daaih hnangv dauh dauh naaiv lungh ndiev nyei mienh nor, mbuo yietc zungv youh jienv baamh gen mingh. Mingh taux mbuo nyei maengc jomc, mbuo ziouc leih naaiv baamh gen mbuo nzuonx tin-dorngh aqv. Se gorngv mbuo dauh dauh hnangv naaiv sienx nyei nor, mbuo yiem baamh gen zoux gong weic Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv mbuo yiem baamh gen zoux kuv fienx nyei gong. Mbuo zoux daaih mbuo hnamv jienv maaih norm ziangh hoc mbuo oix duqv zipv mbuo nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh guoqv. Hnangv naaiv maaih deix cingx daaih za'gengh longc nzengc hnyouv longc nzengc qaqv zoux. Maiv gunv zoux Tin-Hungh nyei gong buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc nyei jauv, buangh nzauh nyei jauv, buangh ndortv naanc nyei jauv. Maiv gunv zoux Ziouv Yesu nyei gong maaih deix za'gengh jomc kouv haic, mv baac diev jienv zoux jienv mingh, weic oix zanv ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv Yesu, zoux Ziouv Yesu nyei zunh doz nyei gong, weic oix tengx jiu-baang doic hiuv duqv Ziouv Yesu nyei zien leiz longx, yaac gan jienv Ziouv Yesu nyei zien leiz mingh. Yaac fih hnangv nyei oix taan kuv fienx bun ga'nyiec nyei mienh muangx, weic oix bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu, goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu, ziouc haih hiuv duqv Ziouv Yesu nyei zien leiz yaac gan jienv Ziouv Yesu nyei zien leiz mingh, ziouc haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Baulo gorngv ninh longc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Saaix tiux nyei dorngx ninh yaac tiux taux mi'aqv. Ninh sienx nyei doz ninh goux longx aqv. Mv fai mbuo oix gorngv, ninh nyei sienx fim ninh yaac goux longx aqv yaac duqv nyei. Longc hnyouv mborqv liuz longx nyei jaax, saaix tiux yaac tiux taux dorngx naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx gorngv longc hnyouv mborqv liuz longx nyei jaax, saaix tiux nyei dorngx yaac tiux taux mi'aqv. Yiem Baulo nyei lungh ndiev ninh mbuo yaac maaih saaix mborqv jaax nyei jauv. Ninh mbuo yaac maaih saaix tiux nyei jauv. M'daaih fih hnangv nyei, yiem mbuo naaiv jaax lungh ndiev yaac maaih saaix mborqv jaax nyei jauv, yaac maaih saaix tiux nyei jauv. Se gorngv haaix dauh saaix mborqv jaax nyei jauv nor, ninh mbuo za'gengh oix zuqc hoqc. Ninh mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv mborqv jaax. Ninh mbuo oix zuqc mangc longx yaac mbungh longx. Ninh mbuo oix zuqc mangc gaax hnangv haaix nor mborqv duqv zuqc ninh mbuo nyei win-wangv, ninh mbuo ziouc hnangv wuov nor mborqv. Ninh mbuo yaac oix zuqc mangc jienv gorngv ninh mbuo nyei win-wangv mborqv daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc simv, ninh mbuo oix zuqc torngv, cingx daaih maiv zuqc win-wangv mborqv ninh mbuo suei. Saaix tiux nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo oix zuqc hoqc longc qaqv tiux. Ninh mbuo oix zuqc hoqc njiec qaqv tiux duqv siepv nyei. Ninh mbuo yaac oix zuqc hoqc diev jienv tiux duqv go nyei yaac maiv kuonx. Ninh saaix tiux nyei ziangh hoc ninh yaac maiv haih bun haaix nyungc baeng ninh nyei hnyouv, yaac maiv haih bun haaix nyungc nduov ninh nyei m'zing mangc pien dongh ninh mbuo dingc ziangx tiux mingh wuov norm dorngx. Hnangv naaiv ninh cingx daaih haih tiux duqv hingh. Hnangv naaiv ninh cingx daaih haih duqv zipv zingh nyeic. Dongh mbuo nyei waac gorngv, mbuo maiv zeiz la'guaih zoux, mv baac mbuo za'gengh ziangh zien zoux se dongh naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, tov lomh nzoih hnamv mangc gaax, naaiv hnangv haaix nor haih beiv duqv taux mbuo sienx Yesu nyei jauv, yaac hnangv haaix nor haih beiv duqv taux zunh doz nyei gong. Zeiz nyei, naaiv yaac beiv taux gorngv, mbuo sienx Yesu, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo zoux zunh doz nyei gong, m'daaih hnangv Baulo gorngv wuov nor, mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux zunh doz nyei gong, oix zuqc longc nzengc hnyouv kuinx mienh, oix zuqc longc nzengc hnyouv taan Ziouv Yesu nyei waac fai Ging-Sou nyei waac bun ganh dauh muangx, weic tengx ganh dauh haih hiuv duqv Ziouv Yesu nyei zien leiz, ziouc haih sienx dingc Ziouv Yesu, maiv hlungh hluotv, maiv bun zinh nyaanh nyei jauv baeng ninh leih Tin-Hungh go, maiv bun baamh gen nyei jauv nduov ninh guangc maiv fu-sux Tin-Hungh, maiv zoux zunh doz nyei gong. Mv baac oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, longc nzengc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh zoux jienv ninh nyei gong mingh. Nqa'haav laai wuov Baulo fin-saeng yaac gorngv, Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Naaiv norm dorngx ni, ei meih bieqc hnyouv nor, ninh gorngv taux haaix nyungc? Zeiz nyei, naaiv norm dorngx za'gengh jienv haic bun mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Ninh nyei eix leiz se hnangv naaiv aqv. Baulo gorngv ninh longc nzengc hnyouv, ninh longc nzengc qaqv zoux liuz Ziouv Yesu nyei gong aqv. Ninh sienx dingc Ziouv Yesu dongh bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc, yaac dongh bun mienh zuqc daic wuov dauh. Ninh sienx nyei doz ninh goux longx aqv. Eix leiz se Baulo sienx liuz Ziouv Yesu, ninh nyei maengc ninh maiv bun haaix nyungc baeng ninh leih Tin-Hungh go, maiv bun haaix nyungc nduov ninh maiv zoux Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc mienh zoux doqc zuqc mienh hoic, maiv gunv buangh zuqc hnyouv sie jaang nqaatv guangc m'njormh jaax weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong, maiv gunv bieqc nzangv yaac nzangv waaic ndortv koiv, maiv gunv yiem ndau-beih yaac zuqc mienh oix hoic ninh nyei maengc, mv baac maiv maaih yietc nyungc haih nduov ninh, maiv maaih yietc nyungc haih baeng ninh leih Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong. Dongh naaiv norm dorngx aqv, Baulo cingx daaih gorngv, Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Eix leiz se Baulo sienx yaac hiuv dingc Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Maiv maaih haaix nyungc haih baeng duqv ninh nyei sienx fim ndortv. Maiv maaih haaix nyungc haih nduov duqv ninh leih Ziouv Yesu go. Weic naaiv Baulo aav lamh deix taux ninh nyei setv mueiz hnoi, aav lamh deix taux mienh hngaqv ninh nyei jaang nyei ziangh hoc aqv. Baulo oix guei seix leih baamh gen nyei ziangh hoc fatv aqv. Baulo cingx daaih gorngv, ninh longc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv, saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Ninh nyei sienx fim, ninh sienx Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv yaac sienx taux daauh taux mueiz aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh laengz zingh haic Baulo fin-saeng. Ninh ziangh jienv nyei seix zeiv zoux kuv fienx nyei gong. Ninh sienx Ziouv Yesu yaac sienx taux daauh taux mueiz. Naaiv se njaaux mbuo gorngv, mbuo dauh dauh oix zuqc hnangv nor zuotc jienv Baulo nyei nyungc zeiv, hnangv Baulo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv nor. Mbuo maiv bun haaix nyungc baeng mbuo guangc maiv zoux zunh doz nyei gong. Mbuo yaac maiv bun haaix nyungc nduov mbuo leih Ziouv Yesu go. Hnangv naaiv taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo ziouc haih gan jienv Baulo fin-saeng gorngv, Yie longc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax, saaix tiux yie yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie nyei doz yie yaac goux longx aqv. Yie yaac sienx Ziouv Yesu taux daauh, kaux Ziouv Yesu taux mueiz. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Sienx Yesu maiv zeiz zoux aav nziaauc, longx-longx sienx Yesu cingx daaih ngorc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doqc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh Ziouv. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx, sienx longx maiv gunv buangh haaix nyungc, sienx Yesu